Autoridade Nasionál Petróleu, ANP, iha programa anuál rutina halo kalibrasaun ba bomba kombustivel hodi dispensa ba sentru kombustivel iha territóriu tomak. Kuarta-feira semana ne'e, loron 3 fulan Janeiru tinan 2023, Diretór Downstream Autoridade Nasionál Petróleu, Nelson de Jesus, informa ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin edifísiu Ministériu Finansas, Kampung Alor, Dili. Nelson de Jesus hateten, tuir dadus ANP rejistu no fó ona ba lisensa ba postu abastesimentu kombustivel 67 iha territóriu Timor laran tomak. Kada tinan, ANP sempre halo kalibrasaun iha postu abastesimentu sira ne'ebé maka monta bomba kombustivel ka dispenser. Se bele, tanba buat ne'e risku, se bele para. Labele fa'an, hanesan ne'e. Be, iha liuliu dalan boot trotoar sira-ne'e. Sin. Ya. Rezultadu inspetasaun tinan 2022 nota katak postu abastesimentu sira barak liu sei hatuur barreira la fó menus liu, la fó barak liu, nafatin tuir diploma ministeriál regulariza 0,5%. Nune'e, ANP labele halo ajustamentu, signifika postu abastesimentu sira-ne'e la iha manipulasaun no kumpre hela regras ne'ebé ANP monta ona. Ami halo, ami halo. Iha Maliana, sin, ami halo. Iha Suai, ami halo. Ko'alia autoridade sira, oinsá atu haree buat sira-ne'e. Iha posibilidade hapara ka lae? Ita hapara ne'e, ita bá bele hapara, ita fó hatete katak ida-ne'e la loos, imi tenke para sekarang, ita tuir prosesu hetan lisensa. Sin. Ya. Prosesu lisensa ne'e mak ida oinsá ohin ne'e. Oke. Nia tenke lokasi ne'e klaru, ekipamentus ne'ebé uza ne'e tenke tuir standar sira. Ya. Depois nia operasionál ne'e tuir, hanesan pom bensin ne'ebé ita-boot sira mós bá enxe ita-nia kareta. Durante 2022 ne'e, ANP taka Abastesimentu kombustivel iha kapitál Dili hamutuk 34. Husi númeru ne'e, ANP halo inspesaun abastesimentu kombustivel 26 iha tinan kotuk. Entretantu, abastesimentu kombustivel ualu seluk tuir planu atu fiskaliza iha tinan 2023. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.